Yes we. Mbega umukobwa ariko nzazisoroma sha. Nzazisoroma. N'uyu nguyu niwe. Ese ko mwana cyukanga cyawe byinzira wundi kirajya he? Siwe nanje kureba ubusereba uburyo unkubise hasi wamuraga iki? Ndeba amiki. Wewe icyano none nanguje ko tuzabona n'ejo ba. Aha ibyo nzaba mbimenya. Deni warunciye n'umugongo. Kavuna umuheto. Wambwa. Salama cyaka. Salama iki? Muzi ko ndakicaye ahangaha. Bajya mumbwete. Kuba ni cyase birakureba. Shawe ibyo ntago bizi. Nubwo ejo warumva uri mugongo ntari ipfa guhomvomva numve. Kubona nta kintu mubona mwe. Uzibyambaye ejo bundi. Uzi wa mukobwa. Ejo bundi musange mu kabari arimo hena yongera heno. Yes we. Washaka umukobwa mwiza nkuriya waruzi kuzamushobora. Ugize ngwi. Ni mwiza nyine. Atari mwiza sura nawe wakwisonda. Suri kuva kera ntago nzi. Ndabizi kuva kera kari karabi. Ndaya mbaya. Ura wigeze unamugerera ku ngeso n'umunsi n'umwe. Mugerera ku gisoso mugerera ku gisogo. Ugize ngwi. Umugore nkuriya wari kuzamushobora mwiza kuri. Mureke bamubagaze mutiki. Urumva? Umusomeshe dodo kwijuma ntihagera bajye kumusarisha. Urumva? Kwijuma. Dodo. Kumusarisha. Mwana we.